Na cuenta cu Minister di Turismo su beleid ta het bevorderen van de kwaliteit van het product Aruba door bijzondere aandacht te geven aan de verbetering van het product Aruba en de belevenis van onze toeristen te verhogen met name op de volgende gebieden, milieu, veiligheid, infrastructuur, attracties, cultuur en erfgoed. Señor Presidente, pakico mi ta menciona esaki ta pa motibo ta mi mi e pregunta ki ta nos ta observa parti cu no tin e parti di mi ta haña cu educacion tambe mester wordo inclui den esaki. Antes nos ta ta tin un school na Bushiri cu ta ta prepara nos studiantenan pa nan por subi e mercado laboral di turismo hopi bon. Y nos sa tambe nan ta ta tin full e infrastructura di material, por ehemplo cushina, e hotel mes completo unda e studiantenan por a haci nan ervaring eynan, nan por a traha y prepara nan mes mas mihor posibel pa loke ta trata e e mercado laboral di turismo. Kisas, señor Presidente, kisas por inverti den material pa e scolnan di EPB y EPI, pa por, pa asina nan por tin materialnan adecuado pa prepara studiante. Pakico mi ta menciona esaki? Pasobra ya, e ta un sugerencia, señor Presidente, por ta kisas lo nos por cuminsa cu un begrotingsfonds di TEF, Tourist Education Fonds, cu lo por investeer atrobe den nos scolnan pa prepara nos mercado laboral pa turismo, so nos ta bay mester di dje mas hopi mes mirando cuanto hotel, cuanto camber mas extra lo bay bini.